Witam w Champions Challenges. Jest godzina za 26. Znajdujemy się na warszawskim Bemowie przed domem Martyny Staszewskiej, dzisiejszej mojej bohaterki. Martyna jest mistrzynią Europy w fitness sylwetkowym do 163 cm. Jeżeli interesuje Was, jak Martyna przygotowuje się do zawodów, co je, jak wygląda jej normalny dzień i czy ma czas na to, żeby oprócz pracy i pasji znaleźć czas na spotkanie ze znajomymi, to jest to program dla Was. Proszę, spędźcie ten dzień z nami. Zapraszam. Martyna, jesteśmy już po treningu. No powiem tak, jestem pod wrażeniem, dałaś czadu. Każdy Twój trening wygląda tak hardkorowo jak ten dzisiaj. Tak, dokładnie, ale szczególnie plecy. To Twoja ulubiona partia. Tak, tak. Słuchaj, mamy trochę czasu jeszcze. Nie skorzystam z Twojego zaproszenia na kawę u Ciebie w domu, ale mam dla Ciebie niespodziankę. Chciałbym Ciebie zobaczyć w trochę innej odsłonie, w bardziej ekstremalnej i porywam Cię na godzinkę w fajne miejsce. Dobrze, spoko. Już miałam Lecimy? Tak, tak. Ta-ta! Martyna, to jest nasz prezent dla Ciebie. Polatasz sobie dzisiaj w tunelu aerodynamicznym. Mam nadzieję, że nie masz lęku wysokości. Nie, super. Lubię adrenaliny. To fantastycznie. Będzie nam bardzo miło zobaczyć Ciebie jako mistrzynię Europy w fitness sylwetkowym, trochę w innej odsłonie, ekstremalnej i o to nam chodzi w tym programie. W końcu jesteśmy w Champions Challenger. Every move that I make, lighting up the sky with a flashbulb shining like a brand new star. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Welcome to wherever you are. No już jesteśmy po lataniu, no i jak Ci się podobało? Było super, naprawdę adrenalina, wszystko
Wiesz co, no zaskoczyłeś mnie, naprawdę. Nie wiem co powiedzieć, fantastycznie. No to się bardzo cieszę. Powiem Ci, że zobaczyłem Cię trochę z innej strony. Zobaczyłem ten uśmiech i te poliki, które tak Ci drgały, to naprawdę chyba były duże emocje. I chyba zadowolona byłaś. Fajnie, fajnie. Pierwsze wejście takie, wiesz, nie wiesz jeszcze jak tam kontrolować. Ja miałem to samo, bo tak niezgrabnie w ogóle człowiek. Wiesz, pan instruktor później już pokazał, także drugi lot to już bym poleciała tam do góry. Super, super. No to świetnie. Mam nadzieję, że naszym widzom się też podobało, a to jeszcze nie koniec dnia. Teraz jedziemy Personalny, na trening personalny do siłowni. dokładnie. Jak ona się nazywa? Strefa formy. Strefa formy. Jeszcze raz Polecamy. dziękuję. Dzięki bardzo. Super. Lecimy dalej. Bible bombastic, beating on my eardrum. Moim i Waszym gościem jest dzisiaj Martyna Staszewska, tegoroczna mistrzyni Europy w fitness sylwetkowym do 163 cm, mistrzyni Polski, jak również zwyciężczyni debiutów. Dzień dobry Martyna. Cześć, witaj. Który dla Ciebie medal jest najważniejszy z tych zdobytych? Wiesz co, wszystkie są tak samo ważne. Począwszy od debiutów, nie przygotowywałam się tak na tak duży sukces. Chyba nikt nie jest w stanie przewidzieć, że tak daleko zajdzie. Więc dla mnie debiuty były już bardzo ważne. Później na Mistrzostwa Polski się przygotowywałam, więc również zdobyty medal był dla mnie sukcesem. Na Europę nie planowałam jechać, także to był w ogóle spontaniczny wyjazd, tak? Więc, Czyli ogromna niespodzianka dla Ciebie. Dokładnie. Także na Europę jak jechałam, to jechałam na pewno, żeby zobaczyć jak tam jest, żeby się przygotować na kolejny sezon. No ale tak wyszło, że wróciłam ze złotem, tak? No i się wszyscy bardzo cieszymy. Tak, więc ten był bardzo dużym zaskoczeniem, na pewno. Chudź wodź. Köszönöm, nagyon jól vagyok. Te is beszélsz magyarul? Niewiele osób wie, że mówisz płynnie po węgiersku. To bardzo trudny język. Gdzie się go nauczyłaś? Wiesz co, wychowałam się na Węgrzech. Moi rodzice mieszkali dość długo, tam 25 lat. Także będąc małą dziewczynką, po prostu mieszkałam z nimi tam do 7 roku życia. I tak się nauczyłam węgierskiego. Zapytałem się też nie bez przyczyny, dlatego że dowiedziałem się, że debiuty tegoroczne nie były Twoim pierwszym wejściem na scenę, ale miałaś przygodę z Hungarią. Czy mogłabyś nam o niej opowiedzieć? Tak, w zeszłym roku zaczęłam w ogóle trenować w lutym. Taki miałam zamiar, że za rok wystąpię na scenie. Natomiast jadąc na wakacje w sierpniu, miałam taką formę, że to była w ogóle organizacja Skyteka, czyli tej firmy, która produkuje odżywki. Pojechałam, żeby zobaczyć w ogóle całą tą imprezę. No i ambasadorzy tej firmy zobaczyli mnie i się zapytali, czy w ogóle jutro chodzę na scenę o taką świetną formę. A ja wiesz, zaskoczona, w ogóle nie przygotowana, nic nie wiem, pozowania, zero. I to W ogóle nie, jeszcze się nie przygotowywałaś do pozowania? Nie. Ja nigdy nie, bo jeszcze w ogóle nie planowałam wychodzić na scenę. Więc to była w ogóle kategoria bikini fitness. Także ja w ogóle, wiesz, zaskoczona, ale dobrze, mówię, to wejdę na scenę, no dlaczego nie, taki spontan, chociaż będę widziała, Ale nie jak to stresowałaś się, nie... jest. Nie, właśnie nie, totalnie, w ogóle, wiesz, na luzie, że zobaczę, jak to jest być od tej strony na scenie. No i następnego dnia rano w ogóle przyszłam, strój kąpielowy miałam taki zwykły jak ta No plaża. tak, no bo nie byłaś Nie przygotowana. miałam nic. Buty jakieś tam, wiesz, też takie imprezowe, takie miałam ze sobą buciki, trzewiki. No i za sceną, wiesz, pomalowali mnie, wszystko super. Było tak do wejścia chyba z 15 minut, a ja mówię, tak może zapytam o pozowanie. Ja mówię, przepraszam, a tutaj w ogóle trzeba umieć coś pozować. I tak na mnie patrzą poważnie. Także nauczyłam się pozować 15 minut. Co się okazało? Wywołują mnie do szóstki. Boże, co ja mam robić, wiesz? A tutaj Zaskoczenie. tak, każą mi wejść w ogóle, wiesz, sama musisz wejść. Jak to sama? Co ja mam zaprezentować? No to tam już pokazałam coś, co potrafiłam. No tak, no bo wtedy miałaś walking, nie? Tak? Tak. Pokazałam coś, co tam w ogóle, wiesz, przyszło mi do głowy. No i wiesz, dochodzi do rozdania nagród. I tak wywołują szóste. Nie ja, no kurczę. Piąte też nie ja, no mówię, będę czwarta na pewno. Stoję czwarte, nie ja, no i co, no trzecie, no, także brąz był. No gratuluję, to No, niesamowita fajnie. historia. Naprawdę. No pełna też takiego optymizmu Tak. i jesteś przykładem tego, że czasami pewne rzeczy nie należy planować, tylko Totalny spontan. iść na spontana. Przygoda ze sportem nie jest długa, prawda? Od ilu ćwiczysz na siłowni? Wiesz co, w 2016 roku w lutym powiesiłam sobie ścianę marzeń, na której były zdjęcia
dziewczyn takich pięknych sylwetek, ale no przepraszam bardzo, wkleiłam sobie tam swoje głowy. Myślę, że to nie jesteś chyba jedyna, wiesz, bo tak dużo osób wizualizuje sobie. Dokładnie, więc to mnie motywowało, żeby zrobić fajną sylwetkę i chciałam bardzo mieć, chciałam mieć zdjęcie na scenie. To było moje jakieś tam marzenie, więc tak naprawdę do debiutów przygotowywałam się głównie po to, żeby mieć zdjęcie na scenie. No ale że wyszło jak wyszło, że dość dobrze przygotowałam sylwetkę, no to poszliśmy na całość. Występowałaś i w Polsce, i za granicą. Czy miałabyś jakieś rady dla przyszłych zawodników, na co mają zwrócić uwagę przy pozowaniu, przy budowaniu formy, czym powinni się przejmować, a czym nie? To jest też bardzo indywidualne, tak? Zależy kto jaką ma sylwetkę, w jakiej kategorii występuje. Ciężko jest doradzić. Na pewno powiem tak, żeby się nie stresować, żeby ja przed zawodami nie oglądam przeciwników, rywali, nie oglądam dziewczyn, nie nakręcam się, bo każda może mieć inne jakieś atuty. Jedna będzie miała lepszy sześciopak, druga lepsze nogi, trzecia barki. I jak tak się człowiek naogląda, to potem o Jezu, ja nie mam barków, ja nie mam tego, nie mam tego. Więc nie radzę. Radzę być wypoczętym, odstresowanym całkowicie, wejść na scenę, nie oglądać się dookoła, tylko iść i robić to, co się nauczyłeś, wytrenowałeś i pokazać po prostu się z najlepszej strony. To jest najlepsze rozwiązanie. I niech sędziowie nas ocenią Dokładnie i tak. wybiorą najlepszą Dokładnie osobę, tak. która jest, bo nie No ja- jesteśmy w stanie Tak. się ocenić, tak? Bo nie jesteśmy Tak. obiektywni. No. Tak, zgadza się. Dlaczego fitness sylwetkowy, a nie fitness bikini bądź inny sport? Z racji tej, że zawsze miałam dość mocno zbudowany dół, czyli nogi, co zresztą pokazało właśnie na tych, właśnie na Skytechu, tak jak byłam na tych zawodach, że góra była taka jak od bikini, natomiast nogi były zbyt masywne. I mam dość szerokie plecy, więc tutaj jakby to wyszło tak, że dobudowałam tą górę i bardziej pasuje do sylwetki niż do bikini. Jestem zbyt masywna do bikini. Poza tym te pozowanie też bardziej mi odpowiada i to jest taka bardziej kobieca już, tak? Już bardziej dojrzała dla mnie kategoria niż właśnie bikini fitness. No, uważam, że to jest dla młodszych dziewczyn. Fajnie mogą się pokazać. Ja jednak wolę te pozowanie takie bardziej kobiece, tak? Dojrzałe. Martyna, wygrałaś debiuty, wygrałaś Mistrzostwa Polski, zostałaś powołana do reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy, ale niestety nie w grupie A, tylko w grupie B. A to oznaczało, że żeby wyjechać na Mistrzostwa Europy, musiałaś pokryć wszystkie koszty takiego wyjazdu, które, no nie oszukujmy się, nie są małe. Jak zareagowałaś na taką decyzję Polskiego Związku? Po pierwsze, to w ogóle nie spodziewałam się, że będę wytypowana do kadry. Po drugie, przyjęłam to na klatę, tak, że jestem w grupie B. No, nie byłam w stanie nic z tym zrobić. Tyle, że powiem tak, środków za bardzo nie miałam, dlatego że przygotowywałam się na Mistrzostwa Polski docelowo, więc tych środków jakby na Europę zabrakło. Z racji tej, że już mam jakieś tam swoje firmy, które mnie sponsorują, zwróciłam się do nich o pomoc. Uzyskałam oczywiście z ich strony pomocy, jakiejś tam finansowej, natomiast zabrakło mi jeszcze funduszy, no bo to jednak jest duży koszt, tak jak mówisz. I zrobiłam taką akcję na Facebooku, że zbieram po prostu na wyjazd. To Nie też wiedziałam- wymaga dużej odwagi tak, chyba, prawda? nie I wiedziałam determinacji. w ogóle, jak to będzie przebiegało, czy pojadę, czy nie pojadę. Tutaj duże losy ważyły się od tego, czy uzbieram środki. Natomiast powiem, że po prostu jestem bardzo wdzięczna wszystkim, którzy mi wpłacali pieniążki. To są ludzie, których nie znam, ludzie, których znam. Każdy coś tam grosz do grosza mi przelał i te środki się zebrały. Także bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim. Wyszłaś, stanęłaś na scenie i zostałaś złotą medalistką. Co wtedy czułaś? Jakie są to To emocje? jest bardzo trudne do opisania. Stoisz tam, po pierwsze jest szok, nie wiesz co się dzieje, coś takiego, że wiesz, ściska cię wszystko w środku całkowicie, że mam ochotę się popłakać, ale nie jednak, wiesz, trzeba zachować tą klasę, będąc na scenie. Także łzy automatycznie poleciały mi, łzy totalnie, jak mnie jeszcze wywołali na środek, wręczyli nagrodę, no w ogóle wiesz, już taka radość na twarzy, wszystkie emocje opadały. I kiedy zaczęli grać polski hymn, no to tak mi się chciało płakać strasznie, no ale zaczęłam głośno śpiewać. No właśnie zauważyłem, że byłaś bardzo dzielna i Tak, głośno właśnie, wiesz, hymn polski zaczęłam śpiewać, przez co jakoś tam te łzy mogłam zatrzymać i zacisnąć gardło, żeby się nie rozpłakać. Fajnie. zostały zaostrzone przepisy antydopingowe w sporcie
Ty zostałaś poddana takiej kontroli na Mistrzostwach Polski. Tak. Kiedy to nastąpiło i czy byłaś na taką kontrolę przygotowana? Tak, i dlatego, że słyszałam, że oczywiście są kontrole, więc jak najbardziej nie stresowałam się tym. Byłam przygotowana na to. Jak tylko schodziłam ze sceny, to już po prostu zaprosili mnie, żebym w ciągu godziny udała się do nich na badanie. Więc tak naprawdę, wiesz, bez stresu, strachu ciachu po strachu. W światowym rankingu Federacji IFBB Elite znalazłaś się na 5. miejscu. To bardzo duże wyróżnienie i duża satysfakcja. Zaskoczona jesteś? Tak, bardzo. Ja w ogóle nie wiedziałam, że istnieje taki ranking Elite, naprawdę. To zobaczyłam ten rozpiskę. Oczywiście szłam od dołu, do dołu, a ja wiesz, w ogóle tak wysoko. Super, naprawdę, fantastycznie. To dało mi motywację, żeby iść jeszcze dalej, pozbierać tych punktów do końca roku. No i zobaczymy, czy skoczę wyżej, czy gdzie będę, czy niżej. Wszystko się okaże, tak? Czego nauczył Cię ten sport i skąd czerpiesz siłę i motywację? Wiesz co, no na pewno jestem bardziej dojrzałą osobą na pewne rzeczy. Stałam się bardziej też otwarta. Jestem też bardziej cierpliwa do pewnych rzeczy. Podchodzę tak z dystansem, umiem poczekać tak na pewne rzeczy. Wytrwałości, samodyscypliny. Skąd czerpię motywację? Nie wiem, to się dzieje. To się dzieje z Dajesz dnia się na ponieść dzień. chwili, tak? Tak, ja uwielbiam to, co robię. Uwielbiam po prostu tu przychodzić. Widać po Tobie, widać po Twoim uśmiechu, widać po Twoim świetnym Tak. samopoczuciu Dla i mnie to nie po jest Twojej kara. witalności. Ja siedząc w pracy czekam, żeby już po prostu iść na siłownię. Jestem cały czas zmotywowana i nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie mam to źródełko, z którego Jesteś wulkanem czerpię tą energii i moc. naprawdę ta Twoja pozytywna energia na wszystkich się udziela. To jest niesamowite. Tak, lubię robić właśnie to, co robię. Na pewno się jeszcze wiele nauczę. Wiesz, do tej pory miałam same sukcesy. Także to też jest inaczej, jak już na przykład zdobywasz inne miejsce. Czekam też, kiedyś to na pewno nastąpi, pewno. tak? Więc chciałabym po prostu nie zawieść się, tylko przyjąć to z godnością i cały czas się tego jakby uczę, tak? Staram się zachować to, że klasę taką, że jak na przykład nie uda mi się, że idziemy dalej, że to nie będzie żaden problem. Czyli startując w zawodach, nie wyznaczasz sobie, że już musisz być na podium? Nie, ja już jestem nastawiona na przykład, że może coś nie pójść, bo są różne dni, Oczywiście. różne momenty, różne chwile. Możesz akurat nie być w formie tego dnia, więc staram się nie załamać, tylko idziemy dalej po prostu, tak? Bardzo dobre nastawienie. Myślę, że też takie nastawienie pomoże uniknąć wielu rozczarowań Dokładnie. O to chodzi w przede tym sporcie, wszystkim. które są, tak? tak, I trzeba być na to przygotowany. Dokładnie tak. Obecnie jesteś na jakim etapie budowania formy? Akurat jesteście w momencie, że możecie mnie zobaczyć na etapie, gdzie robię masę, znaczy się dopiero zaczynam z niej schodzić. Więc nie jak zawsze, wiesz, wyrzeźbiona, piękna, super. No i tak piękna i wyrzeźbiona jest. Więc jestem jeszcze na masie, natomiast teraz zaczynam właśnie redukcję, gdyż za 2 miesiące już po prostu wchodzę na scenę. Pytanie, które na pewno mnie bardzo interesuje, ale moich widzów również. Gdzie Cię jeszcze w tym roku zobaczymy? Jakie masz plany? Powiem tak, plany były takie, że przygotowuję się do Mistrzostwa Świata, natomiast właśnie ten ranking Elite jakby pozmieniał całkowicie moje plany. Namieszał. Tak, więc szybko muszę zejść właśnie z tego okresu masowego, gdzie miałam go przedłużyć, żeby się bardziej przygotować. No i wybieram się do Hiszpanii na Arnold Classic, na który już też właśnie zbieram środki, bo również jest kosztowny ten wyjazd, ale mam tutaj Zapraszamy wszystkich życzliwych followersów i wszystkich życzliwych ludzi do pomocy i wsparcia Tak. Martyny. Natomiast tutaj właśnie mówię, mam jeszcze 2 miesiące, żeby sobie po prostu to wszystko zorganizować. No to już później, jak już wrócę, są też Diamond Cup w Katowicach, także tam mnie jeszcze zobaczycie. No i również na Pucharach Polski. Oczywiście za wszystkie Twoje występy trzymamy mocno kciuki. Dziękuję A bardzo. teraz moja ulubiona część wywiadu. Krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Jakich cech charakteru nie tolerujesz u ludzi? Ludzi fałszywych. Kulturystyka, men's physique? Men's Physique. Czego w życiu na pewno nie zrobisz? Nie będę śpiewać. Jest aż tak źle? No, nie, chyba raczej nie. Czerwone wino, szampan, Czerwone wino. masa, rzeźba,
Rzeźba, Brązer, opalanie natryskowe, brązer już, pośladki barki. pośladki. Gdy mam handrę, to Idę na siłownię. po najbliższych zawodach na pewno zjem. Pizzę. Klasyk. Martyna, chciałem Ci bardzo podziękować za to, że mogłem ten dzień spędzić z Tobą. Były to bardzo fajne chwile. Dziękuję Ci również za przyjęcie zaproszenia do udziału w naszym projekcie. Ja również. Martyna, chciałbym Ci podziękować jeszcze za jedną rzecz, za chwilę wzruszenia, które nam dostarczyłaś, nam zawodnikom, będących na Mistrzostwach Europy, stojących na backstage'u, że mogliśmy usłyszeć nagle Mazurek Dąbrowskiego. Były to chwile wzruszenia, były to chwile zadumy, chwile dumy. Ja jako zawodnik przebywający na backstage'u poczułem wolność, poczułem bardzo dużą siłę. To dla nas, dla zawodników było bardzo potrzebne i za to Ci chciałbym bardzo serdecznie raz podziękować. Ja również Ci dziękuję, a ja chciałabym Ci życzyć, żebyś przeżył to właśnie na scenie będąc, żeby to Tobie zagrali Mazurka. Dziękuję Ci bardzo. Życzę Ci tego z tego serca. Dziękuję. Moim i Waszym gościem była Martyna Staszewska. Do zobaczenia w następnym projekcie.